Tervist! Tere! Kes sina oled? Mattias! Ja mis on sind täna toonud Rapla lennuväljale? Või kes on sind täna toonud Rapla lennuväljale? Üks teine inimene ei tahtnud minna, kes pidi tulema. Okei. Okay. Ja tulin asendajaks. Okei. Okay. Siuke hea sõber, et aitas sõbra hädast välja. Ja kindlasti väga ka. Mida sa ootad sellelt hüppelt täna? Ma ei tea, eks paistab. Raske midagi oodata. Ei tea.